Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar Nihanglangso Dikru Timung arong lapen Dingso Terang arong along kedamtang Thangthang niphai 5 arni tomon herai keklo ahir kangtangrak pen ajok hem rit kanahokdun ahemtun atum along an kedamtang Thangthang niphai 12 arni KAAC EM Raju Tisso humri damsi aning pathedam. Kedamtang Thangthang niphai 12 arni Langlokso Nihanglangso angkang Dingso Terang arong pen Dikru Timung arong malom kedamtang Thangthang niphai 5 arni tomon herai keklo ahir kangtangrak ajok penang an hem rit nahokdun nanglo. Bangso alam arjulongsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso adim along an humri damsi kesung kepho arat atum aphan aning pathedekang. Bangso ahut Korkanthi BJP Mondol Committee amaiphu Doloi Ingti, dunmaiphu Harmon Engleng atum pen danglok penang an abangphu atum chetongdun. Kahumri dam ahut EM Tisso asangho ahin pen bangso kesung kephodun ahemtun atum aphan prapjin pen kerap kepajirponji aphan chechak tekangsi aning pathedekang. Tarik 5 arni, February 5th, laso arni, arni kangsam apor ladak penang an tomon arve lapen herai. Jasemet herai ma inglumpik pusi nelitum arjulong. Lapen labangso herai inglumpikpo ajoine pen penang an ahem atin mukha mane kaphelangno kapavak lapuson mane do lapuson si nelitum mane arjulong. Lasi laso nangkelang kevang ladak jitu kephodun atum ahem ahemphu atum pen chingki thanji mansi kevang ko-an kaluksan lone ko-an kehingno kedo lone jo lahai si assessment aphansi kevang. Lasi laso assessment ateng pen nelitum ahin pen ko-an cherap un thekji neli labangso abang nelitum chingvaisi sub. Bangso arong along tovar lapen kejun alang akesung aphuthak setame hadak arong arat atum kepachinidun ateng pen prapjin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingki chingvai damsi keklemponji aphan chechak tekang. Bangso aphuthak KAAC EM Raju Tisso aphan kachoro lamthe setame pajirpon. Sar nanghumri aphuthak ke alangli ahin pen kevang netum an ladak atok nai lapen EM ladak an nanghumri ke netum ning thepiklo. Lasi alangli netum akeduk akesung lapen dei kalilo tovar bithe ta alangli nanglangpo pusi ili ning thelo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.